Ariko wagakobwa. Reka bwibire n'amahembe wakutowe. Chérie. Werekana karabira n'ingene kamwe kamzira inyo mu mutwe. Kibi camanga yisegutse umunwa, kandi burya ikibutura gitabutse kirutwa n'inyigaragara. Itashani B City Babylon kwibiti michicaro simushanje kwigaro ndi nka Messi kwibaro. Nibara kwa bikomo babazoguruka zoguruka sanganire umukuzi wanje. B-Face. B-Face n'impene zo mu rushana. Mviriza B-Face, ndakwibariza akantu gatuca ubwenge. Ubundi umuco utagira ubwenge uruhisha amaguru. Ndatagira ubwenge wewe? Jewe niko nakubwiye. None ushaka mbaze iki? Nagomba ndakubaze undangire hamwe aza kubera amarushanwa. Sinakubwiye ko atabwenge ugira? Umviriza B-Face, garuka hano ndakubwire. Nawe kubera niki kirimo kiratuma umbwira ko atabwenge ngiye? Ni gute umuntu afise ubwenge agenda atazi iyo agiye? None B-Face, tuvuganye kuri abantu bose iyo bagiye baba bazi iyo bagiye. None nk'iyo ugiye utazi iyo ugiye, uca wiyumvira ko bica bigenda gute? Ndabazi. Genda ubazere. Mbaze nde kandi uwo nimwo ndabaza ari we? Mu majambo make ndakubwira, imbwa mu ngofi ziba amazuru. Ivyo bisobanuye iki rero? Bisobanuye ko nawe mu kuzimira wabuze ubwenge. Basi nemende ikijuju, ndangira. Iyo beshize ukabaza ikibazo ntiwishugwe, bica bigenda gute? Ihangana. Wihangane rero. Basi wowe mu kugenda baca? Baca mu kanwa bagaserukira mu nda. Allah! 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 If make sounds. Byose. God have mercy upon us. Ako kantu ni kabi. Ndarisoma nyene. Byose. It was at this moment he knew. Neizo nkubita we nibi. Jewe ndagukubita arengana. Hanyuma ninda nize nkuko mu maso. Jewe ugeze ubona nkubita umuntu? Nikankwisura nk'abatwi imbere. Gatwara ishinga n'inzembe mu kanwa wantumbi. Kamo twubahane. Ahubwo twubakana. Jewe nubakana nawe. Oya, na so wawe. Gasokoka amagufa n'inzara wagwimba, urumva ingene urimo uramenyera. Shedeka niyo mbwabona gahungu. Gahungu wumye wakuzimu. Ukuzimu n'akagabo gahagaze ico abantu bako bariganiriye. Shira ubwo ruve ngaha twigiye. Ariko wagakobwa. Reka bwibire n'amahembe wakutowe. Chérie. Werekana karabira n'ingene kamwe kamzira inyo mu mutwe. Emwe reka ngende nanje gutwara tuje gukurikirana mwe by'amarushanwa. Sagenda witegure mu kanya ndaje duhurireyo. If make sounds. Byose. B-Face on the floor. Come. Yeah, utazi ikibi camanga yisegutse umunwa, kandi burya ikibutura gitabutse kirutwa n'inyigaragara. Turashize none. Cyagitangurirwa curiye igiti aka gahungu ndagaha kuko kamakanyi ya mbere tukamega. Jewe turangana, reka ndakubwire yuko je nawe tutangana. B-Face nangana n'imihimbiri yose yo ngaho ingozi yo. Reka ndakubwire yuko wewe na musitari ukurimwo ibindi ndabibuze. Sawa, okay. B-Face, B-Face, ibindi spiji nipe iyo beat minafaka kano karapera ariho kakiva muri po yo jewe yo. Okay, uregira ndagafaka jewe umwana ndafyina je kiradodo dodora kiradodo dodora kirado. Ibiti mbe cyagitangurirwa cyariye cyaciye curira igiti. Ndamufake murapi yihe, ya R&B canke ya comedy? Ashire. Itashani B City Babylon kwibiti michicaro simushanje kwigaro ndi nka Messi kwibaro. The Rasta man bad girl Babylon inokufunika ndi wa mwamikazi wa hip hop yo kugasaka. Nibara kwa bikomo babazoguruka zoguruka sanganire umukuzi wanje tuzoberana dufise ivyizigiro. Turashize none. Kama babanzoguruka. If make sounds. Byose. Hello guys, ni TMG King of Bad Face, Umurundi yarombeye igihugu n'abavyeyi. Tukaba twabasaba muje kuri YouTube mwandike Mr Ives, muze muribonera comedy. Ko siko basaba bamwiga gusaba mu rupfasoni mwicishije bugufi. Hello guys, my name is Mr. Ives 257. Twagomba tubasabe muje gukanda subscribe kuri YouTube yacu nyene, mwandika Mr. Ives Desa 57, hanyuma mukaba mufise ico mudufasha canke ico mushaka kunganira, akanimero kanditse ngaha munsi. Aheza Turashize none. ni mwijuru ele. Nari nibagiye mana, ahubwo mana reka ndagusaba ikintu kimwe basi, ndakwinginze ndagusaba ikintu kimwe kandi ukinyemerera. Bwira abamarayika be bose bari ngaho muri iryo juru bafate telefone zabo baje kuri YouTube basacinge Vyose Comedy, bankandire subscribe. Aho ico niwakinkorera nta kibazo, je shaka mpfe. Byose. Bishasha, bishasha, bishasha muri 1xBet. Ahora mubona abantu bama baberewe ngo bakura amahera hehe? 1xBet yabazaniye promotion, ni 200% bonus mu gihe wuguruye 1xBet ugakoresha code promo umukaushi 22 mu ndome nkuru kandi bifatanye. Regas 1xBet yonyene na Bubet yose iyo promotion irahari. Ushaka kugurura Bubet, koresha code promo seni mu ndome nkuru, hama wironkere bonus ya 200%. Urahawe ikaze nawe niba utarayugurura, karibu tugufashe. Nimero ni 60 680 830. Fatiranya amahigwe kuko amahigwe aza rimwe gusa. Byose. Byose.